Moien, hei kommen nach e puer Ideeën fir an der Ouschterwoch. Vill Spaass! Moien, ech si grad am Gaang d'Eeër ze verstoppen an da geet mäi Meedchen se sichen. Vill Spaass beim Nomaachen! Sou, lo hu mer d'Lächer hei ragebuert an da kann een do schonn an déi Lächer, ech weisen iech se eng Kéier, et Bengelche ronderëm rastiechen. Lo mat Bengelen dragestach, gesäit zimlech witzeg aus. An déi Bengelcher gi lo mat ärem Naturmaterial oder och Bast wat der hutt ronderëm geflecht. Lo leeë mer nach Moos an d'Mëtt. An dann ass onsen Kierfche scho bal prett fir d'Eeër dran ze leeën. Mir maache grad en Eierlauf. Dat next Experiment ass extra fir Jugendlecher geduecht. Heifir braucht der éischtens bësse Gedold, en haart gekachtent Ee wat scho geschielt ass, eng glase Fläsch mat enger net ze klenger Ëffnung a Fixfeier. Dir huelt zwee bis 3 Fixspéin, fänkt se un a waart ee Moment dass se gutt brennen, är der se dann an d'Glasfläsch geheit an direkt et Ee mat der spatzer Säit op d'Fläsch stellt a mir kucken. Duerch d'Verbrenne vun de Fixspéin ass een Ënnerdrock entstan, deen et Ee eragesaugt huet. That's physics.